Caí en la falsa esperanza de progreso. Creía que avanzaba solo porque mi feed se llenaba de yates, autos de lujo y fajos de dinero, como si ver esas imágenes significara que yo también estaba más cerca de conseguirlo. Pero estaba equivocado. Esos videos que prometen un futuro asegurado, que te hacen sentir que ya estás avanzando, en realidad te frenan. Son dopamina barata, una ilusión que dispersa tu realidad y te hace confundir entretenimiento con superación. El verdadero progreso no se mide por lo que ves en una pantalla, sino por lo que haces cuando el celular se apaga.